Wah anjir. Kini ini aja guys kita guys. Nice try. Mon itu puri ya. Oh, first item mid laner sekarang ini ya. First item mid laner sekarang bikin lightning truncian guys. Ternyata bukan jenius kalau Eevee kayaknya. Bisa juga sakit tapi dia tadi guys. Bisa juga sih. Tuh guys ya, dapat ilmu baru. Nah kalian nontonin leaderboard.